On inimesi, kes tahavad minna milleski väga sügavuti. Nendest saavad tavaliselt kas teadlased või väga head insenerid. On inimesi, keda huvitab maailm selle mitme palgelisusest. Ma arvan, et arhitekti elukutse kuulub selle teise hulka. Milline oli lõppev arhitektuuri aasta? Kes kujundavad meie ühist linnaruumi kõige tänuväärsemal moel? Aasta arhitektuuripreemiat 2018. Laupäeva õhtul kell 8:30 ETV2.